Joto no YG Bru YouTube channel wo phai kaham, tini khupor kar se, buskang lai thanngma boisu skang wo chini para ni Assam Hatikhal Bru para Sunai area khaoh ni keha, bsa khrouhtham pha, bini mmung khe Joiba Reang hingphi ou, bini bosi khebu 27 bosor kaphi ou, bung arphuh wo, boisu skang wo lai phuh wo no nuhlai na video wo nrao, abo ang post mo mane brouh kmami kmami hingmo mani, abo ni postmortem khemo le khating ne ang no no abo postmortem report no no sa ye nari nai. Ma hamya thole ye thoi mi hing ye aro saphi ou, kuno chubu sindrai su ye thoi phung ya, kuno brouh nai keha dera ri phung ya hing ye postmortem lekha wo khe are khe soiphi tong ou report wo khe, nrao abo report pho pore nai le mi ou nrao nijer nijer pho, amo bo ang phnuhnai no death certificate lekha le abo no nai le mi ou, hing khe, report, postmortem report boiso le nrao ang yapha wo klái yamo bo khe nuhmai ya pho tongphi ou, bo no translate khemo tong ou, abo no Bangla translate khemo bo pore nai di, report lekha gboi le mai ya nai ma si khe. Takhu Joiba ni kaukma postmortem report lekha khe soi ye hoih yagmo ma khe, ang betha khe bkha dukho na tha ma si khe bung bsa juaing kraohma rao, bsa khrouhtham pha, bsa no yak bera ye, bsa khrouhtham rao no yak bera ye, mma mpha no yak bera ye, bihih no bera ye, hing yamo ba khe bera thanngmo ba khe bini ba khe ang, tini bini ba khe khupor bo, khupor kcham pho ang tini bo kaukma no chih chih pherao ma tui mi se, ma si khe, bung thoimo ba khe ye ang betha khe dukho nang ou ma si khe bung bihih bsa no, mma mpha no bera yak bera ye mtai, mtai chá thanngmo ba khe ye, nrao pha da le nuh tong na buju kroi khe thoimo rao abo buskang phuh wo post mo abo boisu skang wo post mo brouh kma wo kma wo hingmo ma abo ni kaukma se nrao, taoh wo ni kaukma ya, ang bo no no sa nari mchungphi mi se ada le, hnamchuphi tongnai, Joiba Reang ni postmortem khemo kaukma rao ba brekhe brekhe ada le comment khe call khe tongnai tongphimo khe ye, nono nari mchung se rangma hamya ong ye thoi mi se sa ou, kuno kuno chubu bai mane sutai ye, sindra bai sutai ye, brouh bai dera ye mthoi mi hing le soi ya, abo postmortem lekha le bkha rangma hamya ong ye thoi mi, bkha wo accident ong ye thoi mi hing se soi ye postmortem hoihsa ou lekha wo. Kaukma le no no bsa no katha ri na, joto chini Bru rao hamtho chatho video no, share khelai di, like khelai di, subscribe khelai di.